Ba dakpasa gaora da mo ga·su ra·da mandean. Aya, maikosa gaora ra·jok angara. Dakpile account re·bajakase, da·oro de. Aya, da·oro keman ka·jengake angara baskon okama. Nang·ni dakpile video call ina chuchu kene. Trolling na. Kaket ba. So, hello, hello guys. Welcome to my guys. Na raken dal·e na·songko anga. Indakemde ripengrang dal·de na·songna anga mamung gameplay ra·jane. Na·songna anga je manderang mo, je manderangan ID bi·enachim uanasa ID-ko mesokatna am·enga. Indakemingde guys, na·songna anga da·o angni profile-kon mesokatsranggenba, na·song ID-ko niangaibo, niko ra·aibo, okay? Anga ID-ko bi·giparangna anga ID na·songna mesokatgen dakemingde, na·song Facebook-koba indaken, YouTube-chiba indaken, ID bi·gipa bang·ade, na·song angni ID-ko nikjama. De, ia sao sokome. Hello, hello. Hello, hello, guys. Mairaka? Subscribe ka·e on·giparangko accept ka·jani ha. Ayo, anga ma·si pa·jaba, bro. Kali ni skana se add ka·e niaba. Ayo, angade kal·na changjade. Hello, Sina, mai khobor? Khobor sobor to bala, ki koi, ki hoise? Mangmang kal·na sikachim na·songba. Mairaka? खाना साना, खाना साना तो खा लिया। हाँ, खाना सोना खा लिया। अरे भाई, कौन ऐसा बात करे, खाना सोना खा लिया बोल के? Miss Lina. Oi. Nang·ni game upload ka·a ga·sia demo. Tole akonde na. Oi, chila nang·ni game kal·ako nisimayaba. Ayo, da·nang. Bibi ba, tole akonde. Yes, da·ba comment ka·ataba nang·na anga. Bibi ni. Angade nubra saba bani game. Video upload ka·jenga ia manderang, manede manderang angni profile ka·mata dakengaro sawa sawarang ID bi·gipa bang·a unasa angade ID-ko mesokatna am·engaro manderangna. Nang·ni ID mesokpako nina dokterka mukos nang·ni ID-ko. Mukos man·a jok man·ade? Ai. Ang. Rimchaksoa sakantiko, na·song sakantikon kisang mesokpile. Mister YT. Rimchaksoa majongni baganona. Angade agangen, na·songko rimchaksoa ianona inesa agangen ianona. Rimchaksoa majongni baganona. Hello guys, welcome to my guys. Ni puna sungko dal·de anga. Network-an nama ga·sua bangchide aio, magana wifi-chi kal·engana kaman ong·ja. Recharge bon·a we, recharge dongja. Mairaka? Master YT ma kal·na sika. Master YT ma kal·na sika? Ong·ja, ka·dina sika inesa bini dialogue aganjok de. Maiko agana biara. Ga·suaba bisongara, bisongara ga·suplasa kal·na changa bisongde. Chingni songni biara. Na·songni songni bia Master YT, ia angba friend dongake. Oe, YouTuber kon demo. Oe. 24 subscriber donga. Bere ga·suasa, angna sane, bisongni mikkangare chonnasa, bisongni school dal·jok lanang. Asole bere kal·oa Momin dongskaja aro. Sade dongpa da·nang, gimikan same da·nang, Momin Spitara dongpaja. Kal·na changpaja imanade. Na·songchi mikkamo waja. Aya, mijaloni mikka waiba Shillong-ode, mijaloni da·ona tek da·bo wainga chingode. Wa, Shillong-o. Na·songde banonisa? Wa, Tura, Tura area ba. Tura area ni ma? Mikka wainga, ode mijaloni da·ona singko wainga. Acha. Mikka de gimikchin mikka de ga·enga. O, dakode gimikchin waiakon mo mikka. Simchipa waenga, mijalone waenga, dakenode ta uan waenga. Simchipa waenga ba, salgimik waenga. Ai. Salgimik waenga da·ona namkuja. Mi cha·jokma na·songara? Cha·eba bon·angkula. Na·songara pantima me·aparang dakbebikoba. Chingara pantiara sane. Bebak condition? Hello, panti bilsiba dal·kuja. Ayo, danang. Ade, 18 sa nang·ani danang. Da·osa. Da·osa 22 ade. O, dakode angade 30 ong·ahaba, na·songde. Angna chonnasade. Gimikan sade angade. Class ba chonna. Iyo, manderang dakgipa ka·dongba bang·akan. Anga ID mesokchanggen misongna. Yes. Amana, ia angni ID, angni ID-ko manderang dake am·tokenga jolo. Class ba chonna. Bilsiba chonna. Class ba chonna. Mairaka? Angni songde, angade Ranikornisa, indiba da·ode Shillongon dongenga. Au, Ranikor. Mairaka? Yes, yes. Knaja? Yes, betul, betul. O, 35 ong·ahaba. Ayo. Tolai. Oh. Abirang sekarang kayak dong. Apa tadi udah kita. Tolai, ini tolai. Ayao, tol·sa 35 ong·ahaba angara. Oh shit. Angade kal·jawa da·ode network namjaenga. Lobby-osa ande dongenga arona ande. Mai maharirangni·sa? Angade Selina Marak. Marak. Oe. Na·songara Sangmarang mo? Angade Abi okaiba abi, angade C Maraksa. Abi nangja? Dakar maisa nangan aba Marakan kun ba. Abi, oe. Angara Sangma ba. Oh. M Sangma sade man·gen. M Sangmade man·gen sani. Haida bai angade uija. Ada video ka·engane, na·songba ikot ka·ta dakengjok. Ka·o nangja ba. Mairaka? Video record. Emneba anga video record ka·e roengachim, na·songan re·bajok jane record ka·jolaijok ade. Kratch, jerang kratch a·genchimode angaibone, kratch a·girang dongaibo. Ara, mic on ara. Mel, gamer ma soa. Ai, angade Khasi industry. Na·songba, bye bye. Oi. Iji Selina? Oi. Upload ka·jok dango. Okay. Ong·aigen ba. Amo ka·gen hai. Ari changjadi. Esa ma na·song andak klik ogen. Oi, Iji Selina. Oi. Ija tika baca ka·gen hai. Ong·sang maisang. Mairaka, mairaka. Soptasa ong·a, tengkula nangaigen ane. Soptasa nanggen maiko. Angni jak, mani nonga arona. Oh, acha, acha. Tingaba video upload ka·jenga da·ode anga na·song dokan nikjengen mo. Tournament gimin open da·sala ka·ba. Tournament ong·atjokba. Angade tournament ong·atna meba man·dika, ina on·jenga anga. Oh, kal·na skang bro. Ong·ja, songchi re·angosa free ong·anade, free ong·andakoba. Maigata kantasa, maiba 2 baji rongode, nikin tusi roenga, 5, 6rang tusi roenga dakoba. Maiba rode silong ani man·dika, songchi re·angkosa nignok. Bekai kate angba arata, is, sawa rikruri gogena bisongko mo. Aratande. Job. Awe nangkaha, wait. Dia akan ngarang. Me·chikma me·asa, oh bhai sahab, 96. Me·asa. Ore bhai. Dakple. Ia 96 level bini. Sawaira. Ang CS:GO player ong·bara bia. Gaming. Ayo, ia me·asade. Ga·suenkonde kal·an, batta hajal. Dake mingde ian nibo. Ia angni ID mo, BT Selina, dake mingde na·song nikaenga ian angni ID, na·song iniko nike copy ka·aibo. Bang·a manderangan ID am·engachim na·song, Facebook-oba aro YouTube-oba mo, dake mingde. Anga ia video-ko ge·gni upload ka·gen, na·song namnikenchim ong·ode video uchichiba niaibo aro ID nanggenchim ong·ode, ID-kode ian ne, ia ID. Ia na·songna mesoketengjok, ia ID-kon niaibojok, indake mingde guys. Barang 1v2 kal·a mengachimkon, barangba kal·na man·aigen, indioba, angade amade amjawane, ripengrang, sakgnikode saksade amade amjawa, aro angade me·chiksa mo, me·chikde amjawa na·song ma·sigen. Uni gimin guys, amade amjawa, indioba kal·e niaigen. Saobarang kal·na sikenchim ong·ode, re·baibo, kal·na man·aigen ne. 1v2 ba kal·na man·aigen. So, aro maiko agangen mo. Dake mingde, 1v2 kal·na sikenchim ong·ode, kal·na man·aigen, aro solo versus solo kal·na, aro solo versus solo kal·na sikenchim ong·ode, uoba kal·na man·aigen. Indioba, angade kal·na changjenga da·orode, aro kal·arangba ga·sujane. Uni gimin changjagenchimoba chonnikna nide kal·na re·bana. Hello, YouTuber. Aya, okam saksa. Oh, Mister YouTuber. Name YouTuber? Oh. Hello, hello. Custom. Hello? Sengbo anga video edit ka·engachimba, na·song. Na·songkoba nikatana, anga video edit ka·chengkona ne. Ka·bone angkoba ne? Na, anga da·o video. Guys, na·songde krimera bandalang ganpila angane, maiko nubrasa nibo. Free sama iara angnaba kolai man·ata nalaniko. Maika, maika, maika? Agar free no ong·genchimode angnaba kolai man·at nalaniko. Oh, limit hai de. Ai. De, de, ong·aigenba. Da·o baita baji ong·engaha. Ia 5, oh ia 6 dakarang kal·gen ne? 5, 6rang kal·gen ne? De, anga, awe, uno angko ka·bona. Ya, ya. Okay, de, de, ong·aigen ne, de, de, dakare, bye. Bye, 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 love you. Okay, bye. De, de, de. De, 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 de.